Kuerpo Polisial a anunsiá ku durante e temporada okupá aki di karnaval nan lo apliká e maneho di faya bo haña pa tur esnan ku hasi kualkier akto ku ta un menasa pa órden públiko. Banda di esaki tambe a hasi konosí na pueblo ku nan lo apliká e maneho di preventief fuyeren pa den un manera preventivo yega na minimalisá insidentenan riba kaya spesialmente den e dianan aki di karnaval. Mirando e bon resultado di e maneho di preventief fuyero, KPA a Bolbe apliká esaki durante e fin di siman ku a pasa tras di lomba ei. Tras di lomba tabata uno hopi okupá un biaha mas pa kuerpo polisial mirando ku tabata un fin di siman ku bastante aktividatnan di karnaval. Despues ku tabata un anochi largu di lighting parade na playa, djadumingu atardi durante parada di mucha na San Nicolas kuerpo polisial a haya nan mes ta atendé ku un grupo di hóben ku no tabata komportando nan mes na e mihor manera. Na dado momento esakinan ta ta hasi fastioso i asta bira un molèster pa esnan ku sí a bai karnaval pa disfrutá di e parada i no a bai pa buska problema. Na momento ku kuerpo polisial a bai atendé ku e hóbennan aki, a resultá ku nan tabata pa gran parti miembronan di un gèng di Village ku a disidí di bai karnaval únikamente pa buska problema riba e ruta ku otro hóbennan. Polis a para e grupo di hóbennan aki na diferente okashon i a hala nan atenshon riba nan komportashon. Pero, a nota ku esaki no tabata dunando resultado. Despues di esei pa un di tres i último biaha, miembronan di kuerpo polisial a bolbe para nan i aki polis a bai over na detenshon di algun di e hóbennan aki. En total, nuebe hóben miembro di e gèng a keda detení pa ser eksakto. E rason pa ku esaki básikamente tabata komo ku riba e hóbennan a bin haña arma blanko manera un skèr pero tambe otro ophetonan ku no ta permití di tin den nan poder durante parada. Mirando ku e maneho di preventí fuyeron ta basá riba prevení posibel aktonan ku ta un menasa pa órden públiko, a implementá esaki mesora sperando asina ku e hóbennan aki lo por siña nan lès. Banda di e susedido aki polis a atendé ku diferente otro kaso, ku na final a suma di un total di diesseis detenshon a base di preventí fuyeren durante di parada di mucha na San Nicolas. Loke un biaha mas ta di remarká ta ku edatnan atrobe di esnan ku a keda detení ta lamentablemente relativamente hóben.